Kuthetha ngesithodlana, awuthethwa ngomntu osakhula, uthethwa ngomntu osakhulayo. Amen. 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 That is why ngondla ngothi asishumayeli ezi zitulo, asishumayezi ezi zitulo, sishumayela ntoni? Umntu. Amen. Amen. So xa ungumntu okhoyo senkonzweni, mamela izwi. Haleluya. Amen. Uthatha ithemba. Haleluya. Amen. Uthatha ithemba noba ndinaso isidanga isatifiketi ndizoba naso kodwa kathi amen. Amen. Noba ndinawo amandla namhlanje ndizoba nawo kathi amen. Amen. Noba ndiyaziva kanamhlanje ndizawuphila kathi amen. Amen. Noba ndiyaziva nga ndiwiki ndisezawuba strong kathi amen. Amen. Noba ndikabelana ndisezawuba nezinto kathi amen. Amen. Noba andikabonakali ndisezawubonakala kathi amen. Amen. Noba ndikazibali iintselo zam ndisezawuzibala kathi amen. Amen. Ngoba kukho ntoni? Ithemba. Amen. Haleluya. Amen. If abantu emhlabeni bonke bahamba ngahamba negama lithi hope, amen, Amen. abasoze bayeke ukuzama inkqubekela phambili. Amen. Amen. Into ebanga uba abantu batyhafe, badinwe, umntu aqala ibhizinesi namhlanje, ngomso ayeke, alikho ithemba. Amen. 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 Into ebanga uba umntu akhonze, ubone ngaye sewayeka, alikho ithemba. Amen. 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 Into uba abanye bade bathi, hey, akudase khonza ngoYesu wasitoyo lo. Amen. Amen. Utata ubani wayekhonza wathi wabhubha, lo tata ubani wayekhonza wabhubha, lo bani wakhonza wathi wabhubha. Oh, kuthiwa uYesu uyabuya, ude ubuya balahle ntoni? Ithemba. Ithemba. Amen. Amen. Kanti sewuzobuya, nena uzobuya ngexesha lakhe, lo ngexesha abantu batheni abalindele ngalo. Amen. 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 Ithi iBhayibhile, nabafana bangatyibilika bade bawe, kodwa bona abathembele ngoYehova, abathe abathembele ngoYehova basanda kubabhabhe bafane njengokhozi. Amen. Haleluya. Amen. Anda ngothi kuzaxoxa nentinga ntakandini. Amen. Amen. Xa amaXhosa esithi intinga ntakandini, azama ukulithatha ithemba uthini bheke phezulu. Phezulu. Haleluya. Amen. Ke thina ke sinikwe iqhinga nguYesu Kristu. Izwi kaThixo lithe ukuze siphakanyiswe nguThixo kufuneka sithini? Sizithobeni. Sithobeni. Ukuzithoba kwethu kukuphakanyiswa kwethu. Awunozithoba ungenalithemba lokuthini? Lokuphakanyiswa. Amen. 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 So namhlanje noma ungawazi onke amazwi, if awunathemba kulaa mazwi sowazi, akwazi ukunceda. Amen. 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 Liphakamile izwi lomhlaba ntalobhingana. Amen. Amen. Athi noba ndiyamfuna yotuzi lokuva andoyiki ngoba unam wena. Amen. Amen. Ashumayele lo vesi sithi amen, sigoduke. Amen. Amen. Ngomso ube sengxakini wena, fanele ngokusebenza laa vesi uyive ngecawa. Amen. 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 Uqonde, heyi, okuthiwa noba ndiyamfuna yotuzi lokuva ngeyo kuba unam wena and nayo tuzi lokuva ube ngathi kuyadlula phambi kwakho. Amen. Amen. Uba awunathemba uzawujika woyike. Amen. Uba awunathemba uzaqomba, hey, laa vesi le, hayi, ibiyivesi yebhayibhile, ibe ngeyo.